Tuzingka caan ah kan zapi thazaang lati dingin kan cathiang kan tlangtar a simi Galati dal nga caang 22 le caang 23nak ka rel lai. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Cathiang kan relmi Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. CCU ah kum thum ka um chungah tuzing hi ka voikhatnak IBC biakinn ka phanh a si. Ka voikhatnak te ah Pathian bia in phungchim kho dingin caan ṭha ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk hringhran ti kha hmasat bik ah chim ka duh. Caan a ka thiahtu kan pastor te le Khrihfabu nan cungah kaa lawm hringhran. I thawngṭha chim hi ka caah a har tuk peng i a luan ciami kum ruk lio ah hin kan Khrihfabu ah thawngṭha chim a kan thiah pah, sang le veng zongah a kan thiah pah lengmang i cu ahcun ka nunnak le ka thiam lonak nih a celh ti lo i vikhat zan cu kan pastor te pahnih ca ka kuat hna fom in kha phundang a ruah hin lo ten thawngṭha chim rak ka thiah ti sawh hlah u. Kei cu Bible siang ka kaimi zong hi bantuk ruah ah a si lo i zei kan ti hnga ka thiam bak lo tikah hin ka tem tuk i nan ka theihthiamnak hnga sang le veng chiat ṭhat i ṭhuden cawi hei ti bantuk biakinn ṭhuden hnawh hei ti bantuk phun si ahcun zei paoh ka tuah khawh dih ko thawngṭha chim hi ka tuah khawh lomi a si tiah ca ka rak kuat hna i mah cucu ka lungthin taktak te a si. An fim ve an ka let ve lo tu tiang i cu lio i keimah le keimah kaa hmuh ning cu aa thleng bal lo tu tiang hi. I cucaah cun tuzing caan zongah hin zeidah lo hnga thiam hama CCU ṭuanmi zong si tiah nan ka ruah sual si ahcun ka thiam bak lo ti kha thawng kan thanh hna. I a sau balte sau tak fawn lai ti zong kha vun chim chih ka duh. I tuzing ah hin ka chim cang bantukin zeihmanh keimah len chim thiamnak zong ka ngei lai lo. Cun ca tampi relmi le hngalhnak ngeimi zong ka si lo caah theologian annih nih cutin khatin tia cu kha ti zong zeihmanh chim lem loin kan tlangtar Galati dal nga 22 23 tu hi a Bible chung bak ah biatak deuh in kan zoh ṭi hna lai ti kha kan sawm hna. I toidor tein Pathian bia in thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Kan tlangtar hi pastor chan nih hin a ka kuat i Thiang Thlarau theitlai nun a ti tikah hin khua a ka ruahter ngaingai. Zeiruang dam cu nun timi te cu an ṭheh hnga teh ka hnak a ka doh i hna a vun ka hnawh ngaimi khi lo. Cucu Thiang Thlarau theitlai ti ahcun fiang komi zeiruang dah nun cu an delh hnga ka ti. I zeiruang dah nan rak telh hnga ti cu ka hngal lo natein keimah nih ka hei ruah domhnak ah hin cathiang zong ka hei zoh tikah hin hi Galati dal nga 22 23 i Paul nih thlarau theitlai a chimmi pawl hi a theih in va theih i a hngalh in va hngalh i va i cinken i a thiam in va thiammi phun si loin Zumtu kan nunnak hrimhrim ah hmuh khawhmi phun a si nan ti duhnak a si men lai tiah ka ruah i cu lungput cun tuzing caan zong hin thazaang lak ṭi ding kan sawm hna. Cun thlarau theitlai pakua lakah hin a bikin dawtnak kong hi donghnak lei ah papi in kan chim te lai. I thlarau theitlai kong kan chim tikah, kan ruah tikah a biapi ngaimi cu thlarau laksawng he kan cawh lo ding hi a si. Thlarau theitlai cu hika zon ka le tidal nga 22 23 ah hin fiang ka ro bikin kan hmuh i thlarau laksawng kan timi cu tahchunhnak ah Rom cakuat dal riat ti bantuk, dal 12 ti bantuk, cun Korin cakuat pakhatnak dal 12, Peter cakuat pakhatnak dal li tiah hin a bikin hi pathum ah hin Biakam Thar chungah thlarau laksawng cu kan hmuh hna i nihin ni Laimi Khrihfa, Laimi zumtu tampi nih biapi ngai ah kan ruahmi le kan i buaipimi hi hi thlarau theitlai ah hin si loin tunai ka chimmi pawl i thlarau laksawng pawl ah hin a si. Phundang in kan chim si ahcun buaipi tlak a si tuk lem lomi ah buai kan huam ngai i a biapi ngaimi le buaipi tlak a simi tu hi caan tampi ahcun kan i hngalhter tawn lo. Zeicahdah thlarau laksawng kong ah buai awk a si lo ka ti si ahcun tunai ka chimmi ah khan fiang ten kan hmuh ko hna i. Khrih pum a simi Khrihfabu pakhat chungah hin kan i tlaknak hmunhma cio ah um ding in Pathian nih aa dangmi laksawng phunphun a kan pek cio i cuticun kan um cio hna i zeihmanh buai awk a um lo. Khuachia na ṭhawl khawh lo ruangah na thachiat len awk a si lo, na laksawng a si lo. Khuaruahhar thil na tuah khawh lo ruang zongah khan ziah kei ka tuah khawh lo tiah buai len awk um lo i kan pastor te nih khuaruahhar an tuah khawh lo le mizaw an damter lo zongah hin an pianthar deuh lo caah a si tiah ruah awk le buai awk a um lo. A taktak si ahcun Cathiang ṭha tein kan rel si ahcun nihin ni thlarau laksawng kong i zumtu pumpak kan nunnak ah siseh, a bubu in siseh, kan buai lenmi hi taktak ahcun buaipi tlak ngaingai an si lo ti kha hmasat bik ah vun langhter ka duh. Zei a si hmanh ah kan tlangtar a simi Galati dal nga 22 23 mi Thiang Thlarau theitlai kong hi vun i hmaithlak ta hna usih. Bible thiamsang hna nih an chim tawnmi cu zeitik hmanh ah Bible hi caang khat lawng in va rel hlah ti si. I zeidah an chim duh ti si ahcun caang khat te lawng in na rel a si ahcun a cung a tang zei kong dah chim lio timi a huap pin na rel lo a si ahcun kha caang khat te kha na duh ning paoh in naa hrilhfiah lai si kaw. Bible ṭialtu nih aa tinhmi le a chim duhmi cu na nganh peng deuh ko lai ti cu a fiang ti kha an chim duhnak a si. I a rengreng ah kan Bible hrimhrim hi Paul nih hi Galati cakuat in kan chim si ahcun Galati cakuat a ṭial lio ah hin hika zawn hin dal le dal cu zat e ti hi um lo, caang cu zat e ti zong um lo i zei khawng sin zong hi um lo i cakuat kha a si ti kha kan philh lo ding ah biapi ngaingai. Cakuat dal zong um lo, caang zong um lomi cakuat bak kha Khrihfabu ah an tonmi hoih in an herhmi le an biahalnak hoih in Paul nih lehnak le thapeknak le fimchimhnak ah a ṭialmi cakuat khi a si i dal le caang um lo ti te zong kha kan philh lo ding ah a biapi ngaingai. Dal kan timi zong hi kum zabu 13 hrawng lawng ah thiamsang hna nih Bible thiamsang hna kan ti ko lai cu Bible an zoh tikah ah hiti ningpi um lo hin cun aa ṭhen pah lo ahcun a rel har tuk tiah rel bawmhnak ding caah dal tete hi an rak benhmi a si, rak kan tuahpiakmi a si. Cuticun a kal lengmang i kum za kum 300 hrawng a kal hnuah kum zabu 16 hrawng ah hin dal lawng hin cun a si kho deuh lo i chingchiah ding zongah hna hnok deuh rih an ti, caang tete hi a kan bunhpiak ṭhanmi a si. I cucu zeicah dah ka chim kan ti si ahcun Galati dal nga 22 kan rel tik zongah hin amah caang khat hnih lawng bak na rel i na duh paoh in na hrilhfiah si ahcun Paul nih a chim liomi kong taktak he aa dangmi thil a si kho ti kha ka langhter duhnak a si. Cucaah Paul nih hihi Galati dal nga 22 thlarau theitlai a chimmi hi zei kong dah a chim lio a si ti te kha kan fiannak ding ah a tawinak in tlawmpal ka vun langhter ta lai. Galati peng Khrihfabu hna sinah kuatmi cakuat a si bantukin Galati sining kha tlawmte kan vun zoh ta lai. I Galati peng Khrihfa hna hi kanmah cio bang vaivuanh fai ngai dawh an si. I cawnpiaktu zeimaw pawl khan rak ra i zeidah an cawnpiak hna ti ahcun Khrihfa taktak sinak ding ahcun Moses nawlbia pawl zong hi tling tein zulh a hau. Cun cuarpar tan te hna zong hi a herh rihmi a si ti kha an cawnpiakmi hna cu a si tawinak in. Cu tikah zumtu hna an nunnak ah an i laklawh ngai. Ziati siahcun Jesuh Khrih nih a kan pekmi khamhnak Jesuh Khrih thawngṭha hi a za deuh lo maw? Ah, thi zong zulh a hauh ahcun ti kha an i laklawh tuk cuarpar tan kawng te hna kha. Cu tikah tu dal nganak zong hi Paul nih zei a chim lio dah si kan ti si ahcun Khrih nih a kan khamhnak miluat, Khrih nih miluat a kan siter cang. Miluat kan si cang. Cucaah cun nan luatnak kha thlau hlah u tinak kong a chim lio kha si. Hika hi ka hi tlang a kan tarpiak mi ti hi a biapi tuk, a hmaan ngaingai ka ti. Nan luatnak kha thlau hlah u tiah hi Baibal a lettu nih an rak tar cang i Khrih ah miluat kan si cang i nawlbia tangah khan va kal ṭhan ti hlah u. Nawlbia nih khan zei ngaingai an remhter kho hlei hna lai lo i nawlbia nih khan nan nunnak ah zei thil ṭha hmanh a chuahpi kho hlei lai lo ti kha Paul nih a chim lio a si. Caang khat in caang 11nak kan zoh si ahcun nan luatnak ah khan fek tein dir u tiah kan funtom khawh. Nan luatnak Khrih ah nan luatnak ah khan fek tein dir u tinak ka si. Nawlbia a herh ti lo. Cuarpar nan i ten si ahcun a dang nawlbia vialte zong hi zul dih le law hen u ti kha si. Sinain nawlbia zeihmanh a si lo ti tikah hin Caang 13nak ah zeitindah ti? Nawlbia cu na innpa cu nangmah naa dawt bantukin naa dawt lai tiah aa fun dih ti kha hngalh dingah Paul nih a fial hna. Nawlbia vialte cu kha pakhat chungah khan an i fun dih. A cuarpar te ne a dangdang khi khanghthawinak le cun Judah mi hna nih hin nawlbia hi phunthum a tlangpin biakam hlun hin kan hmuh khawh i pakhatnak cu Mirang nih ceremonial law an ti. Khanghthawinak le khi kha bantuk thil pawl he aa pehtlaimi pawl law kha an ngeihmi cu si. Cucu cu khanghthawinak pawl cu zei kha dah a rak sawh duh ti ahcun Jesuh Khrih ah a tlin te lainak a sawhtertu si caah Baibal chungah nawlbia ti tikah khanghthawinak nawlbia kha a herh ti bak lomi kha si. Cun pahnihnak ah nawlbia an ngeihmi cu judicial law an ti miphun pakhat mibu pakhat umnak ah biaceihnak ah kan hei te ko lai cu kha bantuk i hruainak ah a herhmi law kha an ngeih i cucu nihin ni ah hin kan zulh dih ve lai maw ti ahcun zulh dih ding a si lo. Bible a um ko natein a ruang cu miphun pakhat i an i hruainak ah an nunphung le an sining he aa tlak in an rak hman vemi phungbia pawl kha an si. Cu pawl cu hman ding a kan fialmi a si fawn lo. Tlangpin. Sihmanhsehlaw kan Bible chung a biapi tukmi aa peh zungzalmi nawlbia lakah hlonh awk ṭha lomi cu moral law an timi kha si. Cucu Pathian nih a sining, Pathian nih a duhmi a rak pekmi hna moral law lungput minung kan nunnak, kan sining ah a herh tukmi zumtu kan sinak ah Pathian sining chungin a chuakmi nawlbia pawl kha an si i cucu kan herh zungzalmi zeitik caan paoh ah a herh dingmi thil nawlbia a si. I hika hin na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai a ti tik zong hin moral law chung mah pakhat chung ah hin aa fun dih ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cun 14 hleinganak ah oh, 16nak aa thawk bak hin zeidah chim tiah cun thlarau nih in hruai hna seh law cuticun pumsa duhnak cu nan tei khawh lai a ti. Cun hleikuan 21 atu kan tunai kan relmi a cung ah khan zeidah chim tiah cun nawlbia chung i kan nunnak in a chuakmi theitlai pawl a chim. Nawlbia chung i minung sinak hrimhrim in kan i zuamnak in a chuakmi cu hi pawl hi an si ko a ti. A cungah khan kan rel ti lai lo. Thil ṭhalo pawl, thurhnawmmi thil lawngte kha a chim i cu dih bak cun atu 22 in hin thlarau nih a chuahtermi bal cu hihi an si a ti. Thlarau theitlai pakua hi kan vun hmuhmi si. 24 in 26 kar a donghternak cu tawinak kan chim si ahcun thlarau nih nunnak a kan pek caah cu nunnak cu amah nih a uk awk a si tiah a donghter. I zei ruang dah cucu ka vun chim ti si ahcun Paul nih zei kong dah a chim lio a si timi kha ṭha tein kan fian khawh nakhnga ding caah ka chimmi a si. I thlarau theitlai pakua Paul nih a chim tikah khuaruahhar ngaingai a simi cu a phunphun Baibal hi kan vun rel tikah Paul nih hin a cung i taksa minung sinak nih a chuahpimi thil a chim lio ahcun pakhatnak tam plural a hman. Plural a hman i atu thlarau nih a chuahtermi a ti tikah hin singular a hman, pakhat ca lawng i hmanmi. The fruit of the Spirit ti fruit kha s aa tel lomi si. Origin Greek zongah aa tel lo i Mirang version pawl zongah aa tel lo i zei ruang dah si hnga ti khua a ka ruahter ngai keimah zong. I ziah pakua a chim ko mi hika lai i aa leh ning te hin thlarau nih a chuahtermi hna cu tiah pakhatnak tam in a chim ahcun pakua si vai a rem ngai. Sinaten an rak ṭialnak a hram kan zoh tikah singular pakhat lawng bak a hman. Theilet usalaw thlarau nih a chuahtermi cu hihi a si ti khi si hnga, pakhat lawng. I cu tikah dawtnak, lawmhnak, daihnak tiah chimmi pakua a vun tlar i cu tikah thiamsang tampi zong nih an zoh ve i hika zawn ah hin zeidah chim duh tiah ruahnak phunphun um na tein pakhat keimah zong nih ka duh ngaingaimi cu thlarau theitlai pakua hi zei kan ti lai, thiang aw zumtu kan nunnak ah thlarau a um tikah, rian a ṭuan tikah hin hi thlarau theitlai pakua hi pakhat bantukin a langmi a si, a lang awk a si ti kha Paul nih a chim duhmi si dawh bik a si. Pangpar in kan kan tahchunh si ahcun atu pansi kan ti lai cu bouquet, Makhikhe pangpar yong phun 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 khat aa tommi bantuk khin zumtu kan nunnak ah a um awk a si. Nihin cu dawtnak thei ka tlai tuah lai i thaizing ah lungsaunak thei ka tlai tuah lai na ti kho lo. Hmaizarh in cun toidornak thei ka vun tlai lai i zarhchin in khin zaangfahnak thei vun tlai tuah ning na ti kho lo. Hmaikum in cun toidornak thei tlai khawh kaa zuam lai i kum chin tu in khin vai form te hna nih a kuk tukmi hi mah le mah i tei khawhnak thei vun tlai tuah lang kum chin in tiah na ti kho lo. Zei ruang ah kan ti si ahcun hihi nangmah nih naa zuamnak in na tlai khawhmi a si lo. Paul nih a chim ning ah hin thlarau bak nih Thiang Thlarau nih a tlaimi a si. Cu ruangah thlarau theitlai kan tinak zong cu a si. Tlai va i zuam tuah lang va ti minung nih kan tlai khawhmi a si lo. A cungah Paul nih zeitindah chim kan ti si ahcun hleikuan kulnak ah khan minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko a ti kha kha zei kong a chim lio dah si nawlbia le zei nawlbia le Jesuh Khrih he nun kong a chim lio a si. Phundang cun nawlbia le vai nawlbia le thlarau nawlbia tang nun le thlarau tang nun kong a chim lio a si. Minung sining nih nawlbia tang ah khan hrimhrim in kan i zuam lai nan ti si ahcun nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi te hna, siasal biak te hna, doih aih te hna a tampi a cung ah khan a chim. Sihmanhsehlaw thlarau nih cun hi pawl hi a chuahter a ti tikah Thiang Thlarau kan chung um tik i a chuakmi a si. I kan caan hi a sau sual lai caah kaa ṭial natein a biafang pawl atu hi pakua theitlai pakua dawtnak e lawmhnak e daihnak e zaangfahnak e ti pawl hi pakua hrim hi Bible an ṭial hmasatnak Greek ah zoh tikah hin minung sinak men in tuah khawhmi phun an si lo. Pathian sining chungin silole Pathian cung hngat in cu lawng in a chuak khomi biafang pawl an si. A tlawmpal kan chim si ahcun tahchunhnak ah a ka pe kan ti zongah Greek nih eros timi an ngeih ko cu mu nu le pa karlak dawtnak filia ti zong an ngeih ko chungkhar cingla rualchan karlak dawtnak cu bia hmang lo i a ka pe kha hman tikah a ka pe timi cu a tling bakmi Pathian sin lawng in hmuh khawhmi Pathian ṭhawnnak lawng he hmuh ngeih khawhmi phun dawtnak biafang kha a hman ko. Lawmhnak ti zongah khera timi biafang hman i cucu zeidah si tiah cun lenglei thil zeimaw ruangah si loin chunglei bak i Jesuh Khrih nih a kan pekmi Pathian nih kan caah a tuahmi ṭhatnak cung i aa hngatmi lawmhnak chunglei in zei bantuk thil lak zongah chunglei in a siami lawmhnak phun a si. I a pakua ning hin kan zoh tikah thlarau bak nih a chuahpimi an si ti kha a kan hngalh dingah a biapi ngai tiah ka ruah. Asinain khuaruahhar ngai a simi cu thlarau lawng nih a tlai khawhmi a si. Minung nih kan tlai khawhmi a si lo ee kan ti natein Paul zong nih a ti natein amah lila nih a kan fial. I cucu Mirang nih paradox an ti. Zeitindah kan ti hnga ti ahcun thil pahnih aa kalh nain a hmaan veve ṭungmi kan ti hnga ma? Cucu thlarau lawng nih a tlai khawhmi kan ti fawn i ziah a kan fial hnga? Dawt a kan fial cu mu, toidor a kan fial cu mu, zaangfah a kan fial cu mu, lungsau a kan fial i lawmh zong a kan fial, Jesuh zong nih cucu a kan fialmi si. Thlarau lawng nih a tuah khawh kan ti fawn i a kan fial fawn i cucu khuaruahhar ngaingai a si. Kolos dal thum 12 in 15 ah kan vun rel ta hna hmenh lai. Nannih cu Pathian nih Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha nan i aih awk a si. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law, dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu a si, a ti. Kha dawtnak. Khrih nih aan pekmi hna daihnak kha daihnak kha nan lung chung i biaceihtu ah ser u. Zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah aan kawh hna. Cun lunglawmhnak in khat u, a ti. Kan Bible hin kan rel lai kan ti cun hmun tampi um. Jesuh nih a kan fialnak zong um, Paul nih a kan fialnak zong um, a dangdang ah hi bantuk atu i thlarau theitlai te kan hmuhmi pawl hi a kan fial fawn ti zong kha um chih. Zei ruang ah dah Paul nih a kan fial hnga? Thlarau nih tlaimi zei ruang dah Jesuh nih a kan fial hnga? Taktak kan ti si ahcun hi thlarau theitlai hi ṭha tein kan ruah si ahcun Khrih zultu, Khrih zumtu kan si taktaknak a langhtertu an si. Khrihfa taktak kan sinak a langhtertu an si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Matthai thawngṭha pasarih 16 in 20 tiang Jesuh 18 tiang 16 18 ah Jesuh Khrih nih nal prophet pawl kong a chim ah khan annih cu an theitlai in nan hngalh ko hna lai a ti ko kha. Theitlai timi kha a hman lengmang. A ngandammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo tiah ka khan Matthai thawngṭha pasarih ah kan hmuh. James zong nih cunglei in a rami fimnak le tanglei in a rami fimnak kong a chim ah khan James dal thum ah khan James dal thum ah khan cunglei in a rami fimnak cu thei ṭha tampi a tlai tinak kong kha a chim. Thlarau theitlai pakua hi thiamsang hna nih an zoh tikah a cheukhat hoi nih cun tunai ka vun chimmi theitlai timi pakhat ca lawng singular a hmanmi zong kha zeiruang dah si lai tiah cun thlarau theitlai cu dawtnak hi a si. A dang pariat hi cu dawtnak in a va pet chinmi an si. Dawtnak kan ngeih hnu ah lawmhnak te hna, daihnak te hna, a dangdang lungsaunak ve mah le mah i uk khawhnak zong hi te tak ahcun mi kan dawt hna ruangah si. Hiti ka tuah cun amah ca a ṭha lo, keimah ca zong a ṭha lo ti dawtnak a hram a bunhmi a si tiah a ruatmi zong an um. Hi cucaah dawtnak hi biapi ngai in tuzing caan ah cuticun ka pom ve tinak theng si loin dawtnak hi a pakhatnak zong a si. Thlarau laksawng lio zongah Paul nih Korin cakuat pakhat 12 ah thlarau laksawng he chim hna i lamkaltu sinak he cawnpiaktu he phunphun holh theih lo he holh theih lo leh khawhnak te hna pawl thlarau laksawng a chim lio zongah cu vialte nak hmanh in a ṭha bikmi kan chimh hna lai ti hlei thumnak ah dawtnak veipi kha a chim cu mu. A hmun zungzalmi thil pathum zongah a ngan bik dawtnak ti atu zongah ka hin thlarau theitlai zongah dawtnak in a thok caah dawtnak khi biapi tein vun chim ka duh ve. Kan Baibal kan zoh tikah dawtnak timi hi hlanlio piin biapi tuk an rak chiahmi a si. Judah biaknak zongah Khrihfa biaknak lawngah a si lo. Judah biaknak hrimhrim ah dawtnak hi biapi tuk a sang tuk ah an rak chiah cangmi a si. Judah mi hna nih hin Israel miphun nih hin kan theih bantukin chankhat hnu chankhat zingzan an fale zong philh lo dingin an cawnpiakmi hna cu Deuteronomy dal ruk panganak te kha a si. Cu ahcun zeidah aa tel tiah cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai timi kha a si. Cucu biapi tuk ruangah nawlbia pahra a rak pek hna zongah khan pakhat in pali tiang cu amah Pathian dawtnak kong kha si. Panga in pahra tiang cu innpa dawtnak kong he aa pehtlaimi a si. Cu ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha Sadusi mi pawl kha bia al ah chei pah hna i Farasi mi pawl an rak ra i Jesuh Khrih khan vun hneksak kha nawlbia lak ah hin zeidah ngan bik pakhat in kan chim tuah an ti i Jesuh nih mah ruang khan anmah nawlbia a rak um cia lila mi nawlbia pahra kha a vun fun i pakhat in pali tiang kha Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai a ti. Cu dih cun pahnihnak a vun pe i pakhat lawng an hal ko na tein an fiang sual lai lo tiah cucu Pathian kan dawtnak cu kan langhternak dingah na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai a ti. Cucu Moses nawlbia le a dangdang nawlbia vialte 113 an karhmi vialte zong kha aa fun dih ti kha rak chim i dawtnak biapi tukin a chimnak kha kan hmuh khawh langhter duhnak a si. Tunai ka chim bantukin Korin cakuat pakhat 13nak zongah thlarau laksawng Khrihfabu chung i Korin khua i Khrihfabu nih an i buaipi ngaimi thlarau laksawng kong kha Paul nih pakhat hnu pakhat hi tin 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 laksawng dangdang cio kan ngei hna. Ho paoh nih lamkaltu sinak an si dih lo. Ho paoh thawngṭha chimtu an si dih lo ti bantuk pawl a chim hnuah cu hna nak hmanh cun a biapi mi le a ṭha deuhmi a ti i a ṭha bikmi a ti dawtnak kong kha Korin cakuat khat 13nak ah tampi a chim i atu ah hin ka nolh len ti lai lo. Peter cakuat pahnihnak zongah Peter nih dawtnak cu a zeidang zumtu kan nunnak i zeidang thil ṭha vialte nak zong in cungnung bik a sinak kha a langhter. Johan thawngṭha kan rel zongah Johan cakuat pathum kan rel a si zongah John hrimhrim nih cun dawtnak cu biapi tuk ah a chia i Dawtnak a ngei lomi cu zumtu zong a si lo, Pathian a zum lo ti tluk khin a chiahmi a si. Khrihfa zong a si lo. Dawtnak a ngei lomi hi cu Pathian zumtu a si lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si ti kha John nih cun biapi tuk in a chimmi kha si. Jesuh chimmi ah tah zeitindah si kun dawtnak he pehtlai in Tunai ah pakhat Matthai thawngṭha 22 chung ta nawlbia kong cu ka chim cang. Biapi ngai in tuzing ah chim ka duhmi cu Johan thawngṭha 33 17 i Jesuh Khrih nih a chimmi hi a si. Cucu zumtu kan nunnak ah a biapi taktakmi hi thlarau theitlai he aa pehtlaimi a si. Johan thawngṭha 33 cu zei ruang ah dah 33 17 ti pawl cu zei ruang dah biapi ngai ah ka chiah ka ti si ahcun Jesuh Khrih nih a thih lai ah a chimmi bia a si. Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha 33 na rel si ahcun Jesuh Khrih nih a donghnak zultu hna zanriah an ei i bia a phunphun a ruah hna. Kha nan sinah kei cu ka um ti lai lo, ka pa sinah ka thlahtu sinah ka kal cang lai ti bantuk vui dang i a ruah tawnmi hna bia he aa dang nawnmi bia phun dang ngai pawl a chimmi lileng nawn in a tuah hna. Khi ti vun zoh ah khin aa thei ko video hna vun zoh chih hrim ahcun mu. I ka thi cang lai nan sinah ka um ti lai lo a ti tik i a chimmi bia cu biapi tuk ah kan lak awk a si ko tiah ka ruah i zei he khin dah aa lawh ti ahcun kan nu le kan pa a kumkhua upa deuhmi hna na lungfim bu ten na thih lai he i thei law na fale hi zei bantuk bia dah na cah hna hnga? Biapi bik te na ruahmi na thih lai ah vei a biapi bak te na ruahmi lawng na chim ko lai ti cu a fiang. Nan fale hi bia na kan cah tikah lungfim ti lo tu ahcun zeiti awk a ṭha lo ee. Lungfim lo buin a thimi kan nu le kan pa hna nih cun bia zong chim kho loin a kan thih tak. Cun khi bialo le bialo zong chim in thih takmi zong tampi kan um. Sihmanhsehlaw lungfim ten a thi komi kan nu le kan pa hna nih cun an thih lai ah ka pa ka nu zeidah na kan siaherh bik na fale ca bia rak kan cah ta tiah an thaw cah hlan a kan ti hna ahcun an ruah a biapi bik a herh bik te kan herh bik dingmi kha a kan cah tawn. Cu bantukin Bawi Jesuh Khrih zong nih hika a chimmi hi biapi tuk ah ka ruah tiah ka chim duhnak cu si. Nawlbia thar kan pek hna a ti. A thih lai ah mu. Pakhat le pakhat rak i daw u, keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si, a ti. A peh rihmi kha ka uar chinchin. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun, a ti. Mi vialte nih ka zultu nan si kha an in hngalh hna lai, a ti. Thawngṭha chim nan thiam ahcun ti zong ti lo eh. Thlacam nan ṭhawn ahcun ti zong si lo. Nan zumhnak feh ahcun, nan zumh ahcun ti zong khi a si lo. Mi nih hmuh khawhmi mitcaw, hnachet, Mi zei bantuk paoh zong nih hmuh khawhmi, tem khawhmi cu zeidah si ti ahcun dawtnak si. Na zumhnak kha kan hmu kho lo cu piatten. Dawtnak ah a rak langh tikah khan cucu kan hmuh khawhmi si. Jesuh Khrih nih hika zawn a cahmi hna hi a biapi tuk ka tinak cu a si. Khakha khakha kha an identity Jesuh Khrih zultu hna amah zumtu hna i an identity kan ti lai cu an sinak langhtertu a sinak kha a chim i Zeidah ka langhter duh ti si ahcun kan tlangtar hi cu tluk cun a biapimi a si ti kha. Hi tlangtar kan i tarmi hi ralṭhat taktak zong a si. A biapi taktak fonmi nih hin Laimi nih kan herh taktakmi a si. Cuti si ahcun Paul zong nih a kan fial kan ti, Jesuh Khrih zong nih a kan fial kan ti. Ti si ahcun dawtnak ngeihnak ding an hin thok hin kan i zuam chih hna lai maw? Lungsau ding ah Kawl holh cun kan cinh hna lai maw? Cinh ti nih hin khen deuhmi lo tawn i kan cawng hna lai maw lungsau hi? Cun toidor te hna hi kan vun cawng hna lai maw kunin? Tukum IBC kan tlangtar nih a kan ti bantukin thei pakua tlai maw kan i zuam kun hna lai tukum hi a kan fial caah. Paul nih a kan fial taktakmi tawhfung te cu a zei dah si tiah cun caang hleiruknak te khi si. Mah taksa nih minung sinak nih a chuahpimi le thlarau nih a chuahpimi a chim lai caang hleiruknak te khi si. Zei dah si tiah cun Thiang Thlarau hruainak tangah nung u. Zei dah si tiah cun walk by the Spirit, walk by the Holy Spirit. Silole cheukhat version ahcun walk in the Holy Spirit. Silole keep in step with the Holy Spirit. Makhak chim duhmi si. Thiang Thlarau hruai ning in kal u comment bak si. Khati nan kal ahcun Thlarau nih a chuahtermi thil cu hi pawl an si lai tinak kha a si. Cucaah cun a kan fialmi hi dawtnak Ngaih ding ah kan cawng chih hna lai, kan i zuam chih hna lai tinak si lo. I toidor hi kan cawng hna lai tinak zong si fawn lo. Tukum chung ah hin thei pakua kan tlai hna lai tinak zong khi si lo. Zeidah si tiah cun Paul nih a chim liomi hi kha thlarau hruai ning in khan silole Thiang Thlarau hruainak chungah khan kal u. Cu in cun hi thil pawl hi nan tlai kho lai a ti duhnak kha a si. Cu ruangah cun caang 16nak te kha a tawhfung te cu a si ka ti duhnak a si. Pathian kan ti thlarau Khrih a zei kan ti pek aa khat ko mu. Pathian Khrih thlarau he a thukmi pehtlaihnak ah kan ṭhan kan i zuam ding tu hi Paul nih a kan fialmi cu si. Khrih he a thukmi pehtlaihnak i ṭhan kha a kan fialmi a si, kan tlangtar nih a kan fialmi a si ti hi philh hna hlah usih. Nawlbia nih tuah tuah hlah ti bantuk pawl nih khan cun hi dawtnak he lawmhnak he daihnak he ti bantuk pawl mah le mah i tei khawhnak te hna pawl hi a kan pe kho lai lo. Zingka na thawh na nu le na pa nih mino pawl na fawm tawng hlah nin ti ko hna cu ta phungbia mu ṭha fawn ko. Nain khan i khan na nunnak an thleng maw? Thleng hlah. Cacun Kolos ah khan Kolos dal hnih ah khan Paul nih hi kong chim lio ah khan tuah tuah hlah ti bantuk pawl nih hin cu ti bantuk pawl hi cu pumsa duhnak tei khawhnak ding ahcun santlaihnak zeihmanh an ngei lo a ti. Sianginn ah phung kan ngeih i kan siangngakchia kha zu dingmi cu phuah, kuya khaimi cu bantuk bantuk tiah phung kha khoika paoh ah ngeih cio a si. Cu phung nih cun kan siangngakchia a thleng hna ma ticun thleng naisai hlah. Mibu umnak ah khi zulh ding kan herh i kan tuahmi khi si mi thlennak caah a si lo. Thlennak taktak a chuahpitu ding cu Khrih he a thukmi pehtlaihnak kan ngaihnak thawngin hin a si lai ti kha ka hin a chim duhmi cu si. Cucu kan i zohchunh dingmi cu Jesuh Khrih kha si ko. Johan thawngṭha dal 15 caang nganak ah Jesuh Khrih nih mitsur ruang cu keimah hi ka si ti kong kha a chim i keimah he i peh lawnglawng ah thei nan tlai kho lai timi kong kha a chim i keimah he peh loin zeihmanh nan tuah kho lo tiah Johan thawngṭha 15 panganak zongah Jesuh Khrih nih a rak chimmi kan hmuh. Cucaah Khrih ah nu le pa u le nau hawikom vialte hna tukum IBC kan tlangtar nih hin thlarau thei pakua tlai a kan a kan dingah a kan zuamcawh ti maw ruat lai u cih. Pakua ka tlai khawh lo tar le pasarih tal tlai dingah a ka zuamcawh ti zong ruat fawn hlah. Kan tlangtar nih a kan zuamcawh taktakmi cu Khrih he kan i pehtlaihnak ah kan zumhnak ah thuk chin in kan ṭhan i cuticun Khrih he nitin kan nunnak ah a thuk chin lengmang mi pehtlaihnak ngeih ding tu ah a kan zuamcawh ti hi philh hna hlah usih tiah ka duh. Kan theitlai pawl hi cu cu Khrih he a thukmi pehtlaihnak kan ngaihnak chungin a luangmi an si te ko lai. Kanmah thinphan awk um lo. Khrih he kan i pehtlai ma pehtlai lo ti tu hi kan thin a phan awk le cucu lei ahcun ṭhan ding tu kha kan i zuam awk a si. Cucu Biakam Thar nih Biakam Thar ah thlarau mi sinak spirituality kan ti lengmang mi cu cucu a si. Spirituality kan ti lengmang mi hi mizaw va damter le va kui le va lam zong si hlei lo. Zeidang dang si lo. Nitin kan nunnak ah Khrih he a thuk chin lengmang mi pehtlaihnak ah ngeih ding tu hi a si deuh. Pumpak kan nunnak, chungkhar kan nunnak le Khrihfabu chung kan nunnak cio ah thlarau theitlai hna hi thlum al deuh in kan tem khawhnak ding caah Khrih he a thukmi pehtlaihnak ah a kan ṭhantertu thawngṭha si hram ko seh. Thawng thanh awk an van neih ṭhanmi niruk zan thlacam pumh hi a duhmi paoh nih ham khawh a si. Ka inn a hla a nai tim lo. Sangkip ah Khrihfa pa kan chiah hna i nan duh a si cun Khrihfa pa si khan rak chim hna u law hika khan ṭuanvo nih thawng thanhnak um te la ti kha ka van chim duhmi si. Cucun HBA nih minibus pahnih a ngeih i kha a neihmi kha a duhmi paoh nih hlan khawh a si i a man zong kha fawi deuh in hlan khawh hman khawh a si timi kha thawng kan van thanh duhmi a si. Kan zapi kan dir lai i thangṭhatnak hla number 361 kan sa lai i a dih tikah Reverend Samuel nih thluachuah kan pek te lai. Na ke hram ah Pathian na rian ṭuan awkah ka thei cang. Nangmah min in tuah ka duh. Keimah ka thlarau ruahchannak Kei ca nangmah nawl siseh. Jesuh ah in vailamtahnak ah keimah kha na theihter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chin ter nangmah sinah. Nangmah ke hram ah thla ka cam tikah lawmhnak zeitluk in ka hmuh. Kan kawi dua cio bantukin kan i chawn. Na ka chawnh ahcun Na ka chawnh ahcun ka duh. Jesuh ah in vailamtahnak ah keimah kha ka neihter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chin ter nangmah sinah. A sungmi dawtnak keimah ka hngal lo. Dawtnak keimah ka hngal lo. Thihnak tiva dan hlan ah. Tiva dan hlan ah. Lawmhnak bik kha keimah nih ka Lawmhnak bik kha keimah nih ka hmuh Ruahchannak ka hmuh tikah. Ruahchannak ka hmuh tikah. Jesuh ah in vailamtahnak kha keimah kha ka theihter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chin ter nangmah sinah. Bawipa tlang thiang a rak phan i amah rak thangṭhat khotu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi Pa Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le Thiang Thlarau he i hawikomhnak hnangamnak cu tun zungzal tiang dong lo in um camcin ko seh.